Puila o jaga TSF ni obosthan, chini ST Backlog Post, tai Roman script, tai Roman script bai question, kono textbook, tai question bono tini ma khainai hinwi sawi, je achukma jaga chwng ma phaikha. Abo chini, chwngbo o dabi no khaima phaikha. Chwng o dabi no twi onek bar omo hai khe program, rally, jebro sawi phaikha. Tei chini je age jara khainai borok khai phaikha. Tabuk jora abo bai kono somadhan ya kho. Hwnkhe aboni no chwng uansugo, TSF ni je choba, aboni ekta somadhan thanai. Hwnkhe TSF ni je andolon no khwnawi no tongmani ya, chwng jehetu age simi no o TSF ni banner o, banner o twi TSF ni leader wngwi je andolon khainani, o issue no tini borok achukgwi chwng tongmani ya ma phaikha. Chwng sao je joto lukurokno, omo hai demand rokno chwng khaina bagwi thansa khe tei teibo kotor choba ma khainai. Choba khaikhe keboni khomota kwrwi thansa tongkha khe chini manthai maya tongnai. Abono chwng tini TSF ni o choba phai chwng manrwmani, oro phai kwbangma chini MLA, HMDC, borok phaimani borok assembly president tongmani chwng phai oro mano. Bidhan Sabha rogo kwbangma rok kok tiyajak, ST backlog tei kok tisa maya, oro bai kok tiyajak. Tini kwbangma MLA rok question rijak, kok tiyajak. Tei bwskango bo omo hai khe tini chwng Bidhan Sabha kok tisanai, ST backlog no twi chwng kok tisanai. Chwng achugwi tongya, TSF rok yang twi khainai, chwng mankhe chwng Bidhan Sabha twi mankhe chwng oro kok tisai, chwng aboni kok tisai. Phiyaba maya, chwng agi demand khaimani tabuk jora mai kwrwi norok uansuk mano. Phiyaba omo haiya kwbangma demand, TSF ni demand no chwng manjak. Kintu tabuk jora chini Roman script no chwng maya kho. Abo mana bagwi chwng andolon khaima tongo, maya chwng andolon ma khainai. Abo sabo khainai TSF. Sudu TSF, tini chwng tangwi Roman script manai. Roman script naimani ekta karon, chini script kwrwi, script chini English bai no, chini Roman script bai no chwng sinani raji tongo. Tini onek bar commission gothon khaiwi tini script ni bagwi tini khaikha. Joto commission ni report positive. Tini 70% rok tini commission gothon khai rwkha, last je commission gothon khaimani tini muitu mano Pabitra Sarkar. Tini phatar bolong tongwi commission gothon khai chairman sarkha, aphuru bo sakha, oroni borok rok maximum 50% Roman script bai. Chini script no rwjakya. Chini script no rwjakya. Phiyaba chini orono chwng sai mano. Je kunu borok chini Tiprasa ni je manthai kuchuk kanani abo naiya, just mano siklai tongnani abo naiya. Abo theke chwng yokna nangnai, abo theke yokna khe chwng andolon choba ma khainai, maya chwng ma khainai. Tini abo no tini, tini je Roman script je khaimani, abo jari ma tongnai chwng maya chwng ma khainai. Nangkhe tini je aswkmani kebo uansuk tongkha khe oro o demand bai wngya, o demand bai kunu mungsa wngkha khe uansuk tongkhe tongna sana naio. TSF aswk tongglak. TSF age bo kotor kotor choba khai phaikha, sinje swkang chwngbo khai phaikha. Tini oroni tabuk TSF rok bo tini aswk tongglak. Nangkhe teibo kotor choba khainai tini manthai ni bagwi. Tini backlog post haino. Chwng onek bar dabi khaikha, onek bar dabi khai chwng salaikha backlog post. Chini bongni kwbangma tongo abono maya khanai. Phiyaba backlog post chini ST je tongmani abono rwjakya. Chwng tini onek TSF tini ya kwbangma organization bai tini jointly tini abono movement bo khaikha. Tini tabuk jora backlog post, hajar hajar backlog post tongo. Tabuk chini borok bekar, lekha pora tongo. Age jora lekha pora kwrwini uansuk mano. Tabuk jora kwbangma tini lekha pora tongo. Kwbangma department o je chini borok ni upojukto chakri khai manai omo hai tongo. Phiyaba abono backlog post talangya. Tamoni talangya, chakri nirbhorshil borok nirbhorshil. Chini chakri khai khe chini rang puisa puisa bo chini porimani maya. Abono rang puisa o bahai khe chwngno swngwi tongma, rang puisa rang kwrang wngya wi. Kwrwi khe tongwi chini somaj, chini dophano duba khainani abono ekta chokranto hai se. Abono tini chakri khai khe tamo nai, backlog post jaga means chini borok hajar hajar chakri manai. Chakri mankhe tamo khainai, nini bwsano kaham school o porinai, nini amchai o khoroksa chakri manbaino, nwng o amchaini o somaj tini rang puisa o kuchuk kai khanai. Abono kasoro bai se kenangwi chini borok Kuchuk kasaga ta kathwng, kunu obijak tangthwng, hakhe se chwngno thwngwi tongo. Abono chini borok bangsa bujiya. Bangsa bujiya. Abono jao TSF ni ekta songothon chini manthai no tubui manai. Chini onek, chini choba, chini chokra choba khe je manthai no manwi tongmani, tabukbo kintu TSF ni bisingtwi no manai. Abono tini bui tamo hwnwi abo chwng naiya. TSF andolon khai kheno chwng tongwi maya. Chwng je andolon khai paimani, tini illegal migrant no twi kwbang bisingo twi chwng andolon khaimani muitu mano. O muitu manmani no salo TSF ni movement, TSF ni andolon khe chwng tongwi maya khwnakha, hachiki ma phaio hai se. Bangwi abo chwngbo khai paimani. Tini abono, tini norok tini belai khe hambai mano. Tini andolon khai ma thanai maya se hai se. Tini norok tini phunugwi rikha. O andolon chini dabi no tuphainai. Tini bwkha ta tini kwbangma borok kwbangma kok sanai, abono khutu ta kan. Sudu chini dopha manthani bagwi andolon phuru ma nokhanai. Aboni platform no TSF. TSF sudu TSF student bagwi tini kok saya. Bahai khe ek somoyo tini rajniti pojo tini tukra tukra wngwi jar jeme tongwi. Abo pojo thansa khe TSF twi chini dophani bagwi tini strong khaini bagwi teibo phan kwrak khainai abo samung khe TSF. Somajo chanai TSF. Abono TSF ni kare kuno kwrwi mangla belai khe hambai tini o movement khaimani. O movement o chini sase sini mantwi no tubunai. A khai omo khe nok logi rwi, TSF o logi rwi, andolon choba khaina da tongo nai uansugwi. Oro phai mangnai joto leader, especially MLA. Tini Biswajit Koloi, ang president of phuru Biswajit Koloi, general secretary, aphuru bobai ma walaio. Tamni karon movement khaina bagwi. O jaga sa movement khaina so tokhali khaina pore khaina. Har khaina abo je se kok. Suno organization ni samung khaidi kok bagwi organization ni kamni bagwi, dophani movement ni bagwi, age se kok bagwi. Bo bai belai hambai mano, bo tabuk MLA. Bobo tini nugwi khnai tini ma phaikha, bono hambai mano. Tei khoroksa ani dol tini TSF khaiboni simi chwng dol tini bobo kwcham president, tini ex MC bono gwnang Buma Songo Debbarma, bono hambai mano. Bini kwbangma samung tongo bising tini oro chini andolon khaina bagwi. Tei tini Central Committee, tei Town Committee, College Committee, kwbangma division ni phainai, tei kwbangma school, college pore tongmani kha kaham tei choma choma yapharwi ikka kok samani oro bai kaham bai, kesa bai loteng, oro dopha, ai loteng. Class 10, 12 painairokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, ani bagwi dai free nang bo number o contact khe di, tre admission la rwdi.